Тэҥкэҕэ төрөөн бараммын 2000 2000 сылларга оскуоланы бүтэрэн бараммын Дьокуускайга баран олоро сылдьыбытым. Онно үлэлээн, хамсаан, онтон дьиэ квартира снимайдаан олорон, онтон ол үлэйин үчүгэй уота үөрэххэ киирэммин эмиэ үөрэммитим. Ол онтон 2011 сыллаахха бу дойдубар кэлииһибин диэн, үөһэ ас ииттииһибин диэн дойдубар көһөн кэлбитим. 2011 сыллаахха. Ол кэлэммин дьэ бу үөһү ииттиэм, ииттэбин, сылгы ииттэбин, бу дэриэбинэҕэ олороммун диэн ииттэн саҕалаабытым. 2011 сыллаахтан. Уонна билигин бу хаһаайыстыбам кэҥээн, 85 биэлээхпин, уонча ыанар ынахтаахпыт. Уонна бу Новая Пуола кытта үлэлээммин сыл аайы кинилэртэн тыаҕа сыламмын бэйэм манна өрүс уҥуор Оторуус диэн сиргэ мэччирэҥ оҥорон уонна оттуур иһирбин кэҥэтэммин күһүн ол ылбыт тыһаҕастарбын забойга ыытаммын эт оҥоробун, эт продукциятын. Онон дохуоттанабын. Бу иһирим отуруус диэн иһири кирэстээх СКПК оттуур этэ, онно ону олор били ыарырҕатаннар Ол оттон ол отурууһуламмын билигин 600 тонна от оттуубун. Ол отуруустан. Уонна ол отурууска буоллаҕынан урут быраҕыллыбыт ходуһалары мэччирэҥ оҥороммун ол сүөһүлэрбин туохха мэччитэммин отурууска иитэбин. Онно билигин отурууска сүөһү сылгы баазата улахан бааза оҥоһуллан эрэ быйыл үлэ киллэриэхтээхпин. Новая постаны эмиэ сүөһүн аҕалыахтаахпын баһаас. Онтубун дьэ бу олоххо киллэриэхтээхпин. Сылгыларым буоллаҕына үс сылгы баазалаахпын. Үһүөн үлэлии тураллар. Төрүөхтэрэ үчүгэй, 85 бырыһыан төрүөх ылабыт сыл аайы. Ото бу билиҥҥи олоххо уопсайынан олохпут ыараан эрэр диэн урут да мин өтө хайдары көрбүтүм бу тыа иһигэр олорон бэйэ ас ииттэн тыа хаһаайыстыбатын дьарыгырыахха наада диэн. Оннук көрбүтүм курдук да буолан эрэр дии саныыбын бу санкция бөҕөтүн биллэриннэр бу продуктабыт сыаната ыараан сорох өссө суох буолан эрэр диэн бу билиҥҥээҥҥи бүгүҥҥү куттууллар продукта тиийбэт буолан эрэр диэн. Инньэ гынан бу тыаҕа кэлбиппиттэн кэмсиммэппин бу тыа хаһаайыстыбатынан дьарыгырарбыттан үөрэбин өбүлүүр идэбин булбуппун диэммин үөрэбин уонна бу эдэр ыччаттар холобур пока улаханнык дьарыгырбакка сылдьаллар ону бу өссө кэлин өйдөөн эрэллэр бу тыа хаһаайыстыбата дьарыгырар кэм кэллэ диэн мин хайдарын курдук бу куорат өттүттэн эйэн дьоннор көһөн кэлэн бу дэриэбинэҕэ дьиэ-уот туттан сир ылан хаһаайыстыба тэринээри баҕалаах дьоннор элбэхтэр. Онно тугу эдэр ыччатка программа бөҕөтө баар. Минсельхозка буусхааннаан уонна бу администрациялар үлэлэһэннэр тыа иһигэр кэлэн олохсуйар дьоҥҥо уонна бу тыа хаһаайыстыбатынан дьарыгыраары гынар эдэр ыччакка программа бөҕөтө баар, онон төһө баар условия баар, ону бу эдэр ыччаттар Аларга киирсэргэ обычно бу аҕылыырга документан куттаналлар дьоннор. Били үүрэл элбэх документ хомуйсуоххун наада, ол докумеҥҥа хаччы төлүүгүн, хайыыгын, киирэҕин, тахсаҕын, ону обычно дьоннор үүрэн иһэннэр сорохтор туораабаллар. Холобур, эчэ кыайан аккаастаныһыбын диэн. Ону дьиҥинэн ити бюрократия дииллэр нууччалыы, оттон ол ити хэп дии саныыбын мин. Итинник киһи баҕалаах киһи тиһэҕэр дылы тиийиэхтээх, сүүһүнэн кабинеты кэрийиэхтээх, дьону кытта билсиэхтээх. Оччоҕунан тиһэҕэр тиийэн бу баҕалаахтан баҕалаах кэлэн бу тыа хаһаайыстыбатын дьарыгырар диэн кинилэр эмиэ көрүөхтээхтэр. Ол иһин бу документан киһи куттаныа наада. Билигин интернет почти ханна баҕара баар, түргэн, саайка киирэн барытын көрөҕүн, истэҕин. Ону чугааты бу көмөлөһөллөр, уусаҕа киирдэххэ бары үбэлииллэр. Онон документан ол сен кутунаҕа Документ докумеҥҥа киһи үүрүөхтээх, хайдыахтаах, үөрэниэхтээх, киирэн кэпсэтэн дьону кытта билсэн оннук. Алтыһаллахха начинающий фермер буолбутум. Ол буоларбар ол ити начинающий фермер диэн уопсайынан көмө бөҕөтө бастаан аҕылыыр киһиэхэ. Бу 5 сыл начинающий фермербин отчуоттаан ол даже туохпуттан былааммыттан үөһэ таҕыспыт. Билигин 5 сыллаах былааммынан чордон сэттэ сылгылаах кулуктаатым биэлээх. Билигин 85 биэлээх. Ону бу онтукабын өтө бараммын билигин аны дальше семейный фермер диэн баар. Онно кыттаарыбын бу докумеммын хомуйа дьон. Онно 3 миллионтан 15 миллиоҥҥа дылы быһалаах. Оттонно киирэн эмиэ дальше хайдыам уонна хардыым кэҥээн иһиэ, улаатан иһиэ диэн эрэнэбин ону бу махтаналым махтанар махталым элбэх. Эдэр ыччаттарга этиэм этэ бу тыа хаһаайыстыбатынан эмиэ дэлби үлэлээн, хамсаан бу бастаан ыарахан курдук ханыыллар. Дьиҥинэн мин эмиэ элбэх ыарахаттары көрсөр этим эрээри инним диэки баран иһэммин отуруу билигин арыый чэпчээн, онтон барыысылаан, отуруу ньырбааччы киһи дэриэбинэҕэ эмиэ олоруон эт. Онон эдэр ыччат үлэлээн, хамсаан, иннигит диэки хайыы баран иһиҥ, киһи ыал сорук туруоруннаҕынан эмиэ барыта туолар эбит.